Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti umuna a serie ti dramatayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a kastoy metten, Tatang? Awan ti ammok a dakes nga inar-aramidko. Ngem apay a kastoy metten? Kellaat a nagbaliw ti panagayat ni James kaniak. Ay. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilanganna kaniak. Pasig nga agkakasakit ti saona kaniak, Tatang. No ar-arigen, saankayo met nga agasawa. Adda anakyo, ngem saankayo met a nagkasar. Isu a dimo sawen dayta. Tatang. No dinaka koma mairespeto kas ina ti anakna, irespetonaka koma met kas babai. Koma, Tatang, ngem saan. Namimpinsanen a nagbaliw ni James kaniak. Saanen a kas iti sigud. Ken maysa, uray saan a nasayaat ti ar-aramidenna, isu latta ti nasayaat para kadakuada. Nagsakit a panunoten, Tatang, a dida man la makita dagiti nasayaat nga ar-aramidek kadakuada. Mariribukanak a talaga, friend. Diak ammo no ania ti aramidek. Megan. Kanayon metten ti panagapapami ken ni James. Uray bassit laeng a banag, pagapaanmi. Ania? Amangan no adda met makagapu, isu a kasta ni James kenka. Wen, friend. Adda. Diak koma kayat a patien dagiti idandananda kaniak nga adda babaina. Ngem napaneknekak a pudno. Ta idi inyopenko ni cellphone-na, kabayatan ti panagdigosna, adda babaina. Katrabahuanna met laeng. Nasakit ti nakemko. Gapu ta ammo dagiti nagannakna dayta nga ar-aramidenna. Ngem kasla awan laeng kadakuada. Kasla nasayaat pay ketdi para kadakuada. Ania? No saan la ti anakmi ti pampanunotek, panawakon ni James. Nasayaat dayta a napanunotmo, friend. Know your worth, kunada ngarud. Total, saankayo met a nagkallaysa. Sally. Nabayagen dayta a parikutmo. Alangan met nga agan-anuska lattan iti danna daydiay a lalaki. Agpanunotka a naimbag. Kas iti nakunakon, know your worth. No siak nga ama, manak, no mabalin, diak kayat a panawam ni James nga ama ti anakmo. No mabalin ket urnosenyo koma pay ti amin. Para met laeng iti anakyo. Sipud pay, Tatang, dayta ti inar-aramidko. Ti anakmi ti pangpangrunak. Ti masakbayanna ti pampanunotek. Ngem nabannogakon. Ay. Nabannogakon, Tatang. Amin a banag a rumbeng koma a duakami a mangilaban, siak laeng ti mangilablaban. Inkarik idi iti bagik nga agingga't kabaelak, aganusak, ngem nagbiddutak. Megan, anak. No agan-anusak latta nga uray iparparupana nga awanen panagayatna kaniak, diak ammo no anianto ti pagbanagak, Tatang. Ala, adda kenka dayta, anak. Adda puntom iti dayta nga imbagam. Ala. No aniaman ti pangngeddengmo, suportaranka latta, anak. friend. Nakaragragsakak a makakita kenka iti kasta a langam. Apay a nakunam dayta, friend? Wen a, ta kalpasan ti mano a tawen a kanayon a makitak ti langam nga adda parikutmo, ita, nakaragragsakkan a kitkitaen. Sika a talaga. Ti la madmadlawmo. Oh, kitaem. Manipud pinanawam daydiay a James, awanen parikutmo. Husto ka iti dayta, friend. Imbag la ketdin ta pinanawak. Ta no saan, amangan no agingga ita ket agparparikutak latta kenkuana. Ket kumustada metten iti babaina? Ay, diak ammo, friend. Ngem ti damagko, agdendennada kanon iti daydiay a Belen. Kasta kadi? Sapay la koma ngarud, ta isudan ti agkagasat. Wen ngarud, friend. Sapay la koma, ta dina aramiden ti kas iti inaramidna kaniak. Wen gayam, anakko, adda kadi it-ited ni James a sustento iti anakyo? Ay, awan, nanang. Kinapudnona, manipud pimmanawkami iti anakko idiay ayanda, awan pay intedna. Ania? Ngem, bay-antayo, nanang. Mangted man wenno saan, okay laeng. Ay. Ania ngay ngarud? Diak met kayat ti mapan idiay ayanda tapno laeng agpakaasi a mangted iti sustento. Saan a bale, nanang. Adda met trabahok. Ikarigatak ti agurnong tapno maipaayko amin a kasapulan ti anakko. Ay. Kayatko nga ipakita ken ni James a kabaelak a biagen ti anakko a sisiak laeng. Oh, Megan, anakko. Rabiin, ngem addaka pay laeng ditoy salas. Maturogkay latta, nanang. Pitsurak man dagitoy lakok a blouse, bareng adda mayat a gumatang. Ay, anakko, inton bigaten. Sabado met inton bigat. Awan trabahom. No adda gumatang iti lakok, nanang, agdeliverak. Imbag la a pangaabastotayo ditoy balay. Ay, anakko, aginanaka met a. Dimo unay bannogen dayta bagim. Nanang, kabaelak. No mariknak a diak kabaelan, aginanaak. O ala ketdin, umunakayon a maturog. Nay, nakapelleska met, anak. Awan met trabahom ita, saan kadi? Kua, tatang, mapanak idiay ili. Agideliverak. Adda ngamin nag-order iti lakok a blouse. Ha? Sayang met no diak ipan. Sapay adu ti nag-order. Kasta kadi? Ala, inka ngaruden, tapno makaawidka a dagus. Agan-annadka, anakko. Maasianak unay iti anakta, baket. Ha? Makitak ket awanen ti inanana. Kas ita, awan trabahona. Imbes koma nga aginana, ngem ne, napan latta nagideliver iti lakona. Wen ngarud, lakay. Panagkunak, kayatna laeng nga adda ar-aramidenna. Kayatna nga iliwliwag ti riknana. Gapu ta ammok nga agingga ita, ket nasakit pay laeng ti nakemna gapu iti inaramid daydiay a James. Baket? Manon a daras a mapalpaliiwko nga agsangsangit. Awan met ti ammok a parikutna no saan a daydiay a James. Ala, sapay la koma ngarud, ta dumtengto ti aldaw a maaklonna a saan a ni James ti para kenkuana. Iti kasta, saanen a marigatan ti anakta. Oh, adtoy gayam ti ordermo nga overrun t-shirt. Ay na, agyamanak unay a, Megan. Wen gayam, pudno kadi ti nadamagko ken ni Carol a kabatchtayo? Ah? Ania ti nadamagmo? A nagsinakayon ken ni James. Ah? Kua, saankami met a nagkasar tapno nagsinakami, sika met. Wen nga agpayso, ania? Nagwinnaswas, kunak koma. Sika talaga. Ay, wen, pudno. Awankamin iti ama ti anakko. Saan siguro a napnek iti ayat ken pammategko. Kasta kadi? Sika met ngamin. No siak koma ti inaklonmo idi, saan koma a napasamak ti kasta kenka ita. Ay na, dinak man angawen iti kasta, Lester. Ala, bayadam ketdin dayta t-shirt nga inordermo. Ta agawidak metten. Ur-urayennakon ti anakko. Ammom, friend? Nakaragragsak. Ania't makagapu dayta a kinaragsakmo? I-share mo met, a. Adda kadi suitor-mo, ha? Sika talaga. Ti la ibagbagam. Saan met a dakes, a. Wen, saan a dakes. Ngem saan a dayta ti makagapu. Naragsakak. Gapu ta nakalakoak iti nasurok a 30 pieces a blouses ken t-shirt idi kalman. Ay, wow! Sana all, friend. Bilibak a talaga kenka, a. Adun ti ka-close mo a gumatgatang iti lakom. Saan met, friend. Talaga laeng a nagustuanda dagiti lakok a blouse. Isu nga inton umay manen a lawas, sabalinto manen ti lakok. Ay, naimbagka pay, friend. Nadiskarteka unay. Wen, friend, nasken nga agdoble kayodak para iti anakko. Sabagay. Agpameriendaka ngaruden, a, friend? Wen a, dayta la gayam. O ala, mapanta ngarud idiay kantin. Apag-isu, break time. Ay, nagbayag metten diay order ta, friend. Wen ngarud, adu ngamin tao ditoy kantin. Oh, adda message mo, friend. Wen nga agpayso. Mabiit laeng, a. Ni Lester ti nag-text. Asino a Lester? Di agar-arem kenka idi college tayo pay laeng? Wen, friend, isu. Uy, amangan no isun ti ka-forever mo, friend. Sika ketdi met. Awan pay ti panggepko maipapan iti ayat. Ha? Ay na, friend, mabutengak. Amangan no aramidenna laeng kaniak ti kas iti inaramid ni James. Ania? Oh, itayka pay laeng nga palpaliiwen a, Manong. Nakaisemka met lattan nga agte-text. Ha? Asino dayta kate-text mo? Kua, diay man babai nga ar-armek. Bareng aklonennak metten. Ania? Ay na, maragsakanak unay iti dayta nga imbagam, Manong. Sapay la koma ngarud a ta aklonennakan. Iti kasta, saanka a mabaakan. Sus, iti kastoy a kinataerko, adu ti babbai nga aggusto kaniak, adingko. Isuna laeng, ta maysa laeng ti kayatko. Ngem diak pay masigurado no kayatnak met. Ania? Ngem siguraduem laeng, Manong, a ti babai nga ayatem ket pasado iti standard-mi ken ni Mami. Nasken a tay kunada a beauty with brain. Wen, adingko, masiguradok a magustuanyo ni Megan a para kaniak. Panagkunak, lakay, adda agar-arem iti anakta. Ha? Nangngegko ngamin nga adda umaw-awag kenkuana idi naminsan nga aldaw. Sika ketdi met, baket. Amangan no sukina laeng. Amangan no dagiti sukina a kanayon a gumatang iti lakona a t-shirt. Saan, lakay. Saan a mabalin nga agbiddutak iti nadlawko. Ay, ket nasayaat a no kasta. Saan met a dakes no makiayan-ayat ti anakta. Ta awan met asawana. Wen met ketdi a. Isu nga awan ti parikut no adda man agar-arem kenkuana. Hello? Hello, Megan. Kumustakan? Kua? Ayos laeng met. Sika, kumustaka met? Ayos laeng met, Megan. Oh, apay nga immawagka? Kua, saludsodek koma no mabalin nga umayak sumarungkar dita balayyo inton bigat. Ha? No ania ti makunam? Umayka latta, a. Alangan nga ibagak a saan. Agyamanak no kasta, Megan. Awan aniamanna, Lester. Megan, manipud idi addatayo iti kolehio, nakariknaak iti panagayat kenka. Lester. Ngem kalpasan iti mano a tawen, naammoak a dakayo gayamen iti daydiay a James. Nasaktanak. Nagsakit ti nakemko. Ngem saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Isu nga idi naammoak nga awankayon, naragsakanak. Napanunotko a kamaudiananna, ket nailisika iti tao a saan a maikari kenka. Megan, sapay la koma, ta dinak paayan ita a gundaway. Ay-ayatenka unay. Sika laeng ti babai nga inar-arapaapko. Lester. Ania ti isungbat ni Megan iti ayat nga idatdaton ni Lester? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay a saem ti impaay ni James ken ni Megan gapu ta adda sabali a karelasion daytoy. Nasakit man para ken ni Megan, ngem pinanawanna latta daytoy. Inggaedna ngarud ti nagtrabaho para iti anakna. Kalpasan ti mano a tawen, gapu iti panaglaklako ni Megan iti online, nagsabatda ken ni Lester, ti lalaki a sipud pay ket agayat kenkuana. Nagdaton ngarud daytoy ken ni Megan. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Lester. Ngem kalpasan iti mano a tawen, naammoak a dakayo gayamen iti daydiay a James. Nasaktanak. Nagsakit ti nakemko. Ngem saan a nagbaliw ti panagayatko kenka. Isu nga idi naammoak nga awankayon, naragsakanak. Napanunotko a kamaudiananna, ket nailisika iti tao a saan a maikari kenka. Megan, sapay la koma ta dinak paayan ita a gundaway. Ay-ayatenka unay. Sika laeng ti babai nga inar-arapaapko. Kinapudnona, ay-ayatenka met, Lester. Kayatko nga aklonen ti panagayatmo kaniak idi. Ngem, kayatka laeng a paliiwan. Agyamanak unay, Megan. Agyamanak unay. Daytoy ti gundaway nga idi pay nga inur-urayko. Sapay la koma, ta saanto nga agbaliw ti panagayatmo kaniak, Lester. Ikarik dayta. Ken maysa, saan laeng a sika ti ay-ayatek, Megan. No di ket nangruna ti anakmo. Ha? Ipatpategkayo unay. Ikarik nga ipategko ti anakmo, kas pudpudno nga anakko. Agyamanak unay no kasta, Lester. Awan aniamanna, Megan. Basta para kadakayo, aramidek ti amin. Apay nga awan pay laeng ni manongmo ket rabiin? Diak man ammo, Mami. Napan manen siguro nakiinom kadagiti barkadana, a. Ay, unayen daydiay a lalaki. Awan pay aldaw a saan a nakainom. Agawid la daydiay, makangngeg kaniak. Bay-anyon, Mami? Ay, saan! No baybay-anta a kasdiayna, awan ti nasayaat a pagtungpalanna. Ania ti kunam, Lester? Inaklonnakan ti babai nga ar-armem? Mangrabrabakka kadi? Mami, pudno ti ibagbagak. Inaklonnakon ni Megan. Megan? Ti ka-batch-mo idi? Wen, Mami, isu. Ah, isu daydiay, diay anak ni Anita nga inanakan ni James. Saan kadi? Mami? Apay, awan kadin ti sabali a babai? Kaska la naibusan ti babai, gapu ta kas kenkuana ti kinayatmo. Mami. Ania laengen ti ibaga dagiti kakabagiantayo, Lester? Dimo koma met ibaba ti kinataom. Kas kenkuana ti kayatmo a babai? Adda instant baby a pakpakanem no bilang laeng. Ania? Inaklonmo ni Lester, friend? Wen, friend. Kinapudnona, duan a lawas ti napalabas manipud inaklonko. Ngem diak la impakpakaammo kenka. Sus! Sika talaga. Panggepmo pay gayam ti agilimed kaniak, a? Saan a kasta, friend. Ammok ngamin a kasta unay manen ti kantiawmo kaniak. Saan met. Ngem ammom, maragsakanak unay para kadakayo a dua. Sapay la koma, ta dakayon agingga't inggana. Dayta ti kapatgan a kararagko. A no mabalin, diakon kayat a mapasamak pay ti kas iti napasamak kaniak iti kallabas. Kayatmo a sawen, dakayo ni ti daydiay a Lester, anakko? Wen, Tatang. Kasta kadi? Ay, ket nasayaat a. Maragsakankami ken ni nanangmo para kenka. Agyamanak, Tatang. Kunak la ketdin no awanen ti panggepmo a makiasawa? Kinapudnona, diak maliklikan ti agbuteng, Tatang. Ngamin, manipud kasdiay ti inaramid ni James kaniak, panagkunak ket maaramid met ni Lester ti kasdiay. Ha? Ay, saan met siguro, anakko. Ta manipud addakayo iti kolehio, kaadalam daydiay. Isu nga ammok nga ammom ti kinataona. Megan, kayatko koma nga agpasiarta met idiay balay inton bigat. Ha? Kayatka met nga iparang kada Mami ken iti kabsatko. Ngem, mabainak sa, Lester. Awan ti rumbeng a pagbainam. Ammok ngamin nga istrikto ni Auntie Badet, sipud pay. Amangan no dinak kayat a para kenka. Saan, Megan. Nasingpet ni Mami. Ammok a maragsakan daydiay no agpasiarka idiay balay. Mami, naimbag nga orasyo. Mami, isu ni Megan, ti kaayan-ayatko. Megan, isu met ti inak. Naimbag nga orasyo, Auntie. Sika diay anak ni Anita, nga asawa ni Ramon a mannalon, nga idi ket awan bukodda a balay, ken kanayon nga agkuyog a mapan makigapas? Ken sika diay anak ni Anita nga inanakan laeng ni James nga anak ni Pilang, saan kadi? Wen, wenno saan laeng ti sungbat? Saanak a maala iti sungbat nga anti-anti. Nalawag? Pasensiaka koman iti inak. Kasdiayna laeng daydiay. Siguro, subsubokennaka laeng. Ha? Ammok nga agbaliwto met laeng daydiay. Awan maaramidan ni Mamik no sika a talaga ti kayatko. Dinak met mabalin a diktaran no bilang laeng. Sapay la koma ngarud ta kasta, Lester. Madanaganak. Ngamin, iti panagsasaona pay laeng, dinak kayat a para kenka. Ala, dimon panunoten daydiay. Dimo liplipatan nga ay-ayatenka unay-unay. Kabaelak nga ilaban ti ayan-ayatta. Ket, kumusta ti panangipasiar ni Lester kenka idiay balayda, anakko? Kua, nanang, nasayaat met. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Ket, kumusta metten ni mamina? Nagbalbaliw kadin? Saan kadi a kas iti sigud a pasig a nagmamadi ti rumrummuar iti ngiwatna? Saan met, nanang. Nasingpet met ni Auntie Badet. Mayat met ti panangpasangbayna kadakami itay. Nasayaat ngarud no kasta, anakko. Ammok ngamin ti ugali daydiay a baket. Kasta ti imbaga kenka diay mami ni Lester? Wen, friend. Panagkunak, saannak a kayat a para iti anakna. Dimon ikaskaso daydiay a baket. Saan met nga ti inana ti mangasawa kenka no bilang laeng? Sabagay met ketdi. Ken maysa, ammok met a saan nga ayonan ni Lester ti inana. Rumbeng laeng. No napudno kenka ni Lester, kabaelannaka nga ilaban iti inana. Wen, friend, isu nga uray kasdiay ti impakita kaniak ti inana, okay laeng. Gapu ta ammok met a napudno kaniak ti anakna. Ania? Saan a balasang diay girlfriend ni Manong Lester, Mami? Saan? Ta naanakan met daydiay a babai. Ania? Ay, unay metten ni Manong Lester? Kasla naibusan iti babai. Adu met ti babbalasang nga agusto kenkuana ket. Ngem no apay pay laeng a single mom ti kayatna? Dayta ngarud ti ibagbagak kenkuana, anakko. Ay, saan! No kasta met laeng, diak kayat daydiay a babai para kenkuana. Kayatko diay balasang. Saan a ti adda sabitna. Ha? Alangan ketdi met a mangpakpakan laeng ni Manong iti saanna a kapkapin-ano. Saurka. Apay nga ita laeng nga ibagam nga agap-apply-ka gayam idiay abroad? Kayatka a sorpresaen, friend. Imbagam koma a idi pay laeng tapno duata a nag-apply. Ammom met nga idi pay laeng ket arapaapko ti agabroad. Ket mabalinmo met ti ag-apply itan. Iti kasta, agsinnarunota a mapan. Ita pay ta masikogakon. Ania? Masikogka, Megan? Wen, friend. Dua a bulanen. Ket, ammo kadin ni Lester ti maipapan iti dayta? Saan pay ngarud. Idi la ngamin kalman a napanak iti doktor. Saankami pay a nagkita. Kayatko ngamin a personal ti panangibagak kenkuana. Ket ni mamina, ammona kadin? Saan pay, friend. Inton malem pay laeng ti panggepko a panangibaga kadakuada. Ania? Masikogka, anakko? Wen, nanang. Ket ammo kadin ni Lester ti maipapan iti dayta? Saan pay ngarud, nanang. Saankami pay a nagkita. Itay pay aldaw nga ur-urayak. Ngem awan met awagnan. Makumikom siguro iti trabahona. Kasta kadi, ay ket ipakaammomto kenkuana, anakko. Iti kasta, maragsakan met. Wen, nanang. No diak pay makontak ti cellphone-na agingga inton bigat, mapanko kitaen idiay balayda. Ha? Amangan no dimo madanon idiay balayda, anakko. Amangan no anianto laeng ti ibaga ti inana kenka. Ania? Masikogka kunam, Megan? Wen, dua a bulanen. Ania? Oh, apay a kasla saanka a naragsak iti imbagak? Kua, naragsakak met. Naragsakak. Apay ngarud a kasta ti expression ta rupam? Naklaatak laeng siguro. Ala, dika madanagan. Ipakaammok kada Mami. Agyamanak, Lester. Ania? Masikog ni Megan? Wen, Mami. Siguradoka kadi a sika ti amana, Lester? Mami. Ammom, anakko, ti babai a kas kenkuana, saan a rumbeng a pagtalkan. Ania? Isu a siguraduem a talaga a sika ti ama ti sikogna. Amangan no dimo ammo, ket manaynayonan laeng ti anakna a pakpakanem a dimo met kapkapin-ano. Ania, makipagnaedkayo iti ina ni Lester, anakko? Wen, Nanang. Dayta ngamin ti nagsaritaanmi ken ni Lester. Idiayak pay laeng kabayatan ti panagsikogko. Ngem, anakko, amangan no saanka a maaywanan iti husto no addaka idiay. Inaldaw nga awan ni Lester. No ditoy balay, addakami ken ni tatangmo a kaduam. Nanang. Ngem adda kenka, anakko. Ngem no bilang ta saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester kenka, agawidka a dagus, anakko. Ania ti mapasamak iti pannakipagnaed ni Megan iti denna ti pamilia ni Lester? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Megan ti ayat nga idatdaton ni Lester. Impakaammo met ni Lester iti pamiliana, ngem saan a naragsakan ti inana gapu ta ammona ti napalabas ni Megan. Iti sabali a bangir, saan nga impakpakaammo ni Sally ken ni Megan ti maipapan iti panagabroadna. Kalpasan ti mano a bulan, naammoan ni Megan a masikog daytoy. Impakaammona ngarud daytoy ken ni Lester, ngem nakitana a saan a naragsak daytoy. Agingga a nagsaritaanda a makipagnaeddan iti pamilia ni Lester. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti makalawas a serietayo a napauluan, Namnama, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania, makipagnaedkayo iti ina ni Lester, anakko? Wen, Nanang. Dayta ngamin ti nagsaritaanmi ken ni Lester. Idiayak pay laeng kabayatan ti panagsikogko. Ngem, anakko, amangan no saannaka a maaywanan ni Lester, ta inaldawka ngarud a rummuar. No ditoy balay, addakami ken ni tatangmo a kaduam. Nanang. Ala, adda kenka dayta, anakko. Ngem no bilang ta saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester, agawidka a dagus, anakko. Wen, Nanang. Agtrabahoka kadi ita? Wen. Mapanka nga uray agbagbagyo? Nasken a mapanak, ngamin, sigurado a mangutanak no saanak a sumrek. Ania? Megan, dika agbabain ditoy balay. No ania ti maaramid idiay kusina, tumulongka tapno awan ti maibagbaga ni Mami. Sige. Ala ngarud, agan-annadka, ha? O ania, mapanka kadin, anakko? Wen, Mami. Sadino ti papanam? Ammok nga awan trabahom ita, gapu ta nagpigsa daytoy a bagyo. Mami. Wenno, mapanka iti ayan ni Valen? Mami, amangan no mangngegnakayo ni Megan. Narigaten. Oo, sige, sige, anakko. Inka ngaruden. Agan-annadka. Oh, ania pay laeng ti ar-aramidem, sika Megan? Alaem amin dagitoy mureng ta mapanmo ilaba. Mami. Dinak man aw-awagan iti Mami. Saankayo pay a nagkallaysa iti anakko. Ania? Ngem, sabagay, talaga met nga awan ti mapasamak a kallaysa, gapu ta saan a sika ti agbalin a bride ti anakko. Ania ti kayatyo a sawen? Awan. Agtrabahoka ketdin. Ala, mapankan! Saan nga agrekla-reklamo daydiay a babai, Mami. Rumbeng laeng a tumulong iti trabaho ditoy balay. Gapu ta makipagnanaed laeng. Wen, anakko. Ket dika madanagan, ta addan idiay ruar nga aglablaba. Sigurado, no sumangpet ni Manong, tila manen ti ipulpulongna daydiay a babai. Ay, no apay pay la ngamin nga isu ti inarem ni Manong. Ay, dika madanagan. Saan met nga ay-ayaten ni Lester. Ni Valen ti ay-ayaten ti kabsatmo. Napilitan laeng a nangiyawid iti dayta a babai gapu ta masikogen. Ngem no saan a masikog, ania koma a gapu nga iyawid diay kabsatmo ditoy balay? Ha? Kasta kadi, Mami? Ay na, dina pay la paawiden dayta a babai. Ta ni Valen ti iyawidna ditoy balay. Ania? Dayta pay laeng met nga adda ti sabitna. Diak ammo no ania ngamin ti naknakanna daydiay a kabsatko. Lakay, madanaganak iti anakta. Ha? Apay, baket? Pampanunotek ngamin. Amangan no saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester kenkuana. Ammok ngamin ti ugali diay ina ni Lester. Baket? Amin a mapanunot daydiay, isawangna nga uray makapasair iti rikna. Saan met siguro. Ammoda met a masikog ni Megan. Isu a saanda met siguro a maaramid kenkuana ti pampanunotem. Ay, sapay la koma ngarud, lakay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumustakan? Kua, kastoy latta, friend. Nasayaat latta met. Ay, nasayaat no kasta. Ket, kumusta met ti pannakilangen kenka ti pamilia ni Lester? Kua, okay laeng, friend. Awan parikut kadakuada. Siguradoka? Wen, awan ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Nasayaat no kasta. Wen gayam, inton umay a lawasen ti flightko. Ipakaammok laeng kenka. Uray saankan a sumurot idiay Manila, friend. Kasta kadi, friend? O sige, kanayonka nga agan-annad idiay, a. Pasensiakan, saanka a maitulod. Okay laeng. Narigat met. Ammok met ti situasionmo. Masikogkan. Agan-annadka a kanayon dita, ha? Wen, friend. Dimo liplipatan ti umawag kaniak, ha? Wen, friend. Dika madanagan. Ket no kasapulam ti tulongko, umawagka laeng kaniak. Wen, friend. Oh, apay a kasta ti langam? Adda kadi parikut? Apay nga itaka laeng, napnapanam? Adda laeng ti napateg nga inasikasok. Isu nga itaak laeng. Pasensiakan a, ta saanak a nakaawid idi rabii. Kasta kadi. Megan, adda kadi parikut? Apay a kastaka? Lester, diak ammo no kasano nga ibagak kenka. Ibagam koma tapno ammok. Kasanoka a matulongan no saanmo met nga ibaga? Saan a nasayaat ti ar-aramiden da mamim ken ti kabsatmo kaniak. Nalablabas pay ngem katulong ti pangibilbilanganda kaniak no awanka. Ania? Idi kapampanawmo idi kalman, pinaglabanak ni Mami iti nakaad-adu. Imbag koma met no saan a kastoy nga agbagbagyo. Ken dakkelen toy sikogko. Unay metten ni Mami. No kastoy latta a kanayon, agawidak laengen idiay ayan da Nanang. Taoak met nga adda riknana a masakitan. Isu a saan koma met a kasdiay ti ar-aramidenda kaniak. Mami, Pudno kadi ti impulong ni Megan kaniak? Apay a kasdiay metten ti imbagbagana? Ta ania manen ti impulong daydiay a babai kenka? Nalaing a talaga nga agaramid ti istoria daydiay a Megan. Mami, saanyo koma met a paglabaen iti kasta unay ni Megan. Ammoyo met a masikog. Ammoyo met a saan a mabalin a mabannog iti husto. Dinak man suroan, sika, Lester. Alangan met nga agtugtugaw ken papakpakan laengen dayta a babai ditoy balay. No kasta ti kayatna, agawid laengen idiay balayda. Mami. Alangan met nga agdundunia lattan ditoy balay. Ha! Talaga met daydiay a babai, ania? No ania la ditan ti ipulpulongna ken ni Manong? Ay, wen ngarud. Ay, no diak makapagteppel, amangan no ania ti maaramidko iti daydiay a Megan. Ha! Pagsasaoak la ketdi! Bay-amon, anakko. Siak ti makaammo kenkuana. Pagsawanyo man, Mami. Rumbeng laeng a tumulong ditoy balay. Ania ti kayatna koma? Donya? Ala, ilabam amin daytoy, Manang Megan. Ta no saan, makaramanka kaniak. Ania? Adda napateg a pagnak inton bigat. Isu a nasken a malabaan dayta. Ken mamagaan a sigud. Ken iplantiamto metten. Nalawag? Ania? Ania't mapaspasamak ditoy? Ha? Daytoy man a babai? Ibabaonko laeng nga aglaba? Nagadu a reklamona. Megan, dayta laeng met gayam ti ipapaaramidda kenka. Nalaka laeng met a trabaho. Ken pakilabam metten diay nagpellesak idi rabii. Ania? Oh, apay nga agsangsangitka, friend? Adda kadi parikutmo? Diak ammo no ania ti aramidek, friend. Mariribukanak unay. Ha? Diakon maanusan ti ugali da Mami ken ti kabsat ni Lester. Sipud pay, saanen a nasayaat ti pannakilangenda kaniak. Ay na, friend. Ti kasayaatan nga aramidem, pumanawka ditan. Agawidkan idiay balayyo. Wen, friend, agawidak laengen. Rumbeng laeng. Panunotem met a dayta sikogmo. Wen ngarud, kastoy la ngaruden nga umadanin ti panagpasngayko. Ngem nakarkaro pay a babaonen ti pangibilbilanganda kaniak. Ay, unay met dagita a tattaon. Dida man la maasian kenka iti kasta a situasionmo. Ala, agawidka laengen, friend. Ipakaammomto kaniak, a, no nakaawidkan. Sige, friend. Ania? Agawidka idiay ayanyo? Kunam, Megan? Wen, idiayak laengen ayan da Nanang. Adda kenka dayta. No ania ti ammom a pagsayaatam, idiayka. Ania? Dika lapdan no ania ti aramidem. Ammok met ket a kasta ti ibagam, Lester. Ken ammok a naipada dayta panunotmo iti ina ken kabsatmo. Megan, inak daydiay ken kabsatko. Ania ti kayatmo a sawen? Guraek ida? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Dimo ngamin maawatan. Sige, agawidka laengen no isu ti kunam. Sumarungkarakto laengen idiay. Ania? Agawid ni Megan idiay balayda? Wen, Mami. Isu met ti kunana. Ania ngay ngarud? Alangan a laplapdak ketdin. Bay-am no agawid. Di agawid latta. Ti panagkunana, lapdantayo. Ha! Nagbiddut daydiay a babai. Saan a bali. Siakto laengen ti sumarungkar idiay ayanda. No ipasngayna ti anakna, ipa-DNA testyo tapno masiguradom no talaga a putotmo. Ay, awan ti panagtalekko iti daydiay a babai. Mami. No kunana nga agawid, bay-am! Ay, kasla limmawag ditoy balay idi nagawiden daydiay a babai. Nakunamon, anakko. Ket sapay la koma ta saanen nga agsubli pay. No ania la ngamin ti nakitam iti daydiay a babai, Manong? Ala, bay-antayon, adingko. Saan a bali, ta nagawid metten. Kasanon ti panagpasngayna? Nasken a mapanka, saan kadi? Wen, mapanak. Ngem saan a ditoy ti pagnaedanda. Idiay lattan balayda. Ay, rumbeng laeng. Diak la ketdi kayat nga adda paas-asikaso ditoy balay. Marurodak man! Ah, Megan, anakko. Apay a kasta ti langam a nagawid? Nana. Imbag la ketdin ta nagawidka. Planplanuenmi ken ni tatangmo a sarungkarandaka koma. Saanen, Nanang. Dikay mapmapan idiay. Ha? Apay, anakko? Apay a nagawidka? Ken imetmo dagiti kawesmo. Adda kadi parikut? Nanang. Ibagam, anakko. Addakami ken ni tatangmo a tumulong kenka. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti met direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natungpal ti nagsaritaan da Lester ken Megan a makipagnaedda kadagiti nagannak ni Lester. Binilin met ni Anita ti anakna a no saan a nasayaat ti pannakilangen ti pamilia ni Lester ket agawid laengen daytoy. Saan nga ammo ni Megan nga adda sabali a babai a karelasion ni Lester. Isu a kanayon nga awan daytoy. Iti balay da Lester, pinagbalin ni Baket Badet a babaonen ni Megan nga uray masikog daytoy. Nagipulong ni Megan ken ni Lester ngem saan a namati daytoy. Gapu iti dayta, inkeddeng ni Megan ti agawid idiay balayda. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Imbag la ketdin ta nagawidka, anakko. Planplanuenmi ken ni tatangmo ti mangsarungkar kenka idiay ayan da Lester. Saanen, Nanang. Dikay mapmapan idiay. Ha? Apay, anakko? Apay a nagawidka? Ken imetmo dagiti kawesmo. Adda kadi parikut? Nanang. Ibagam, anakko. Addakami ken ni tatangmo a tumulong kenka. Diakon maanusan ti panangtrato ti ina ken ti kabsat ni Lester kaniak. Ania? Diak kayaten ti agsubli idiay, Nanang. Ditoyak laengen balay agingga nga agpasngayak. No umay ni Lester, agyamanak. Ngem no saan, okay lang. Ania? Sadino ti ayan ti anakta? Adda iti siledna, lakay. Agin-inana. Ay. Maasianak unay iti anakta. Pudno ti atapko a saan a nasayaat ti pannakilangen ti ina ken kabsat ni Lester kenkuana. Nasayaat laengen ta nagawid. Wen ngarud, ikarigatanta latta a tulongan ti anakta. Wen, baket, ania ngay ngarud? Ammok a saan a kayat ni Megan ti mapaspasamak kadakuada ken ni Lester. Ngem saanna met a basol dayta. Ala, aywananta latta ti anakta. Diak ammo no ania ti aramidek, Nanang. Mariribukanak unay. Megan, anakko. Apay a kastoy? Apay a kastoy metten ti mapaspasamak kaniak? Ala, huston, anakko. Dika unay agpanunot. Kanayonmo koma a laglagipen nga adda asi ti Dios. Dika koma mapukpukawan iti namnama. Adu man dagiti saan a nasayaat a mapaspasamak kenka ita. Ammok a kabaelam dayta. Napudno a panagayat ken pammateg ti impaayko. Ngem apay a kastoy ti isubatda, Nanang? Diak ammo no apay a kastoy ti mapaspasamak kaniak ita. O ania, anakko? Dimo kadi mapan sarungkaran ni Megan idiay balayda? Saan, Mami. Makumikumak pay la ita. O, kumustakayo metten ken ni Valen? Nasayaat latta met, Mami. Kinapudnona, nakaragragsakkami. Nasayaat no kasta. No isu la koma ngaminen ti pangibukbukam iti oras ken panagayatmo, saan ket a daydiay a Megan. Ay, no apay ngamin a daydiay pay a babai ti kinayatmo, adda la ngaruden anakna. Pasensiakayon, Mami. Impagarupko ngamin no ay-ayatek pay laeng. Ngem kalpasan ti mano a bulan, naamirisko a saan gayam a pudno ti panagayatko kenkuana. Very good. Saan a ni Megan ti babai a para kenka, anakko. Saanmo a deserve ti mangasawa iti single mom a kas kenkuana. Dikay madanagan, Mami. Saan a ni Megan ti asawaek. Nasayaat no kasta, Mami. Sipud pay, diak kayat daydiay a Megan a para iti kabsatko. Ania? Kaykayatko ni Manang Valen a para kenkuana. Ngamin, adayo a napimpintas ti langana, ngem daydiay a Megan. Wen, pudno dayta, anakko. Ken maysa, ni Manang Valen, adda mabalinda iti biag. Ken single, kumpara ken ni Megan, adda la ngarud anakna, kasdiay pay ti panagbiagda. Isu a husto laeng a saanen nga ituloy ni Manong Lester daydiay a babai. Ta no isu ti ituloyna, kantiaw laeng ti mangngegna kadagiti kakabagiantayo. Aldaw laengen ti urayen agpasngaykan, anakko. Ngem agingga ita, saan pay a nagpakpakita ni Lester. Saantayon a namnamaen nga umay, Nanang. Ha? Kinapudnona, nakitak idi rabii ti post daydi a babai nga agnagan iti Valen. Nakitak ti impostna a ladawanda ken ni Lester. Isu gayam a kanayon nga awan ni Lester idiay balayda. Kunak no trabaho ti pakakumikomanna. Saan met gayam. Ania? Nakaragragsak ni Lester iti denna ti sabali. Idinto ta siak, addaak ditoy nga agur-uray iti aldaw ti panagpasngayko. Megan, anakko, patibkarem koma ti pakinakemmo. Nanang. Ammok a kabaelam dayta, anakko. Aramidem amin a kabaelam. Saan laeng a para kenka. Nangruna a saan a para iti daydiay a Lester, no di ket para kadagiti annakmo. Wen, Nanang. Ket agyamanak unay iti kanayonyo a panangpalpalagip kaniak. Agyamanak unay gapu ta uray kastoy ti mapaspasamak ita kaniak, ket didak binaybay-an. No ar-arigen, awan ti basolmo, anakko. No adda man ti nagbasol, isuda. Saan a sika. Dayta ti kanayonmo a laglagipen. Ay na, nagguapo metten daytoy a apokok. Apoko ta kunam a, sika ketdi met a lakay. Ay, wen gayam ania. Apoko ta kunak koma. Ngem ang-angawenkayo laeng tapno agisem met ti anakta. Dakayo a talaga, Tatang. Ala, agpapigsaka, anak. Inton bigat, makaruartayon ditoy ospital. Wen, Tatang, kayatko metten ti agawid. Oh, apay dayta adu a diaper, Manong Lester? Kua, itulodko idiay ayan da Megan. Ha? Nakitak ngamin ti post na iti Facebook. Nagpasngay gayamen. Ania? Kayatmo a sawen, mapanka idiay balayda? Wen, adingko. Ania ngata, no dakami laengen ken ni Mami ti mapan mangitulod iti dayta? Saanen, ading. Siakon, tapno makitak man met diay putotko. Nakitak ngamin diay post ni Megan. Makaay-ayo diay ubing. Ania pay laeng ti pagsaritaanta? Dika madanagan. Ammokon ti amin kadakayo ken ni Valen. Nakaragragsakkayo. Ha? Nakitak ti post na iti Facebook. Agasem, nakapublic ti post na. Diyo man la pinanunot ti kasasaadko. Megan. Nabaelak ti nagpasngay nga uray awanka. Nga uray awan intultulongmo. Imbes a sika ti adda a katulongak. Ngem saan, gapu ta makumikomka iti babai. Ala, idissom dayta imetmo no aniaman dagita, ket pumanawkan. Pangngaasim, diak kayat a madanonda kada nanang ken tatang ditoy balay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumustakan? Kastoy, nasayaat latta met. Nasurok metten a makatawen daytoy anakko a bunso. Isu a nakasubliak metten iti trabahok. Da nanang ken tatang ti mangay-aywan kadakuada no kasdi nga awanak. Nasayaat a no kasta. Ket, kumusta metten daydiay a Lester? Awanen, friend. Kas met la ken ni James. Nadamagko nga agdendennadan iti daydiay a Valen. Ania? Makitkitak dagiti postda iti Facebook, ket nakaragragsakda met. Awan lat ammok iti kakasta a tattao. No kayatmo, ag-applykan ditoy abroad. Ha? Sika met, friend. Agang-angawka manen a bigbigat. Saanak nga agang-angaw, Megan. Seryosoak. Siak ti makaammo iti kuarta a busbusem. Tulonganka. Ha? Adu ti job hiring ita ditoy Hong Kong. Ag-applykan. O sige, dika madanagan. Panunotek a naimbag dayta nga imbagam. Nanang, ania ngata no agabroadak met? Ha? Nagsaritakami ngamin ken ni Sally a gayyemko. Isu ti tumulong kaniak. Ha? Para kadatayo met laeng, Nanang. Ken kangrunaan dagiti annakko. Ay, ket adda kenka dayta, anakko. Ammok a kabaelam. No maipapan kadagiti ubbing, awan parikut kadakuada, ta napigsakami pay met ken ni tatangmo a mangaywan kadakuada. Ay na, agyamanak unay, Nanang. Awan aniamanna, anakko. No panagkunam ket pagsayaatam, ala, aramidem. Wen, Nanang, para iti masakbayan dagiti annakko. Awan ti katulongak nga aggastos iti panagadalda. Ngamin, adda metten pamilia dagiti ammada. Ania? Agabroad ni Megan, kunam, baket? Wen, lakay. Dayta met ti kunana kaniak. Tulongan kano ni Sally a gayyemna. Ket, ania ti kunam? Ania pay ngay? Wen kunak a. Adda panagtalekko iti anakta. Isu nga ammok a kabaelanna. Sabagay. Isu a nakunana nga agresignen iti trabahona. Ta asikasuennan dagiti nasken nga asikasuenna. Megan, anakko, agan-annatka idiay Manila, a? Wen, Nanang, Dikay madanagan. Ken adda met daytoy ginatangko a cellphone para kadakayo. Umawagak kadakayo no nakadanonakon idiay. Mano nga aldawmo kadi idiay, anakko? Mabiit laeng, Nanang. Saanak nga agbayag idiay Manila. No malpas diay mapanko asikasuen idiay, agawidak a dagus. O sige ngarud, anakko. Agan-annadka. Wen, Nanang, kasta met kadakayo ditoy. Dagiti ubbing, diyo koma baybay-an ida. Ay, nagbayag metten a mapunno daytoy lugan. Mano pay a pasahero ti urayen. Itayak pay ditoy nga agur-uray. Megan? Oh, sika met gayam, Lester. Kumusta? Kua, kastoy, nasayaat met latta. Sika ngay, kumustaka metten? Kumustakayon iti anakta? Okay kami latta met, kaasi ti Apo. Nasayaat ken nasalun-at kami latta. Nasayaat ngarud no kasta. Kasla diaper ken makan dayta imetmo. Ken kasla pang-newborn. Sadino ti papanam? Kua, mapanak idiay ospital. Naganak ngaminen ni Valen. Kasta? Wen, Megan. Congrats, Lester. Maysakan nga ama. Ket sapay la koma, ta agpakaamaka iti putotmo. Wen gayam, sadino ti papanam? Adda met ti bag nga imetmo? Kua, adda napateg a pagnak idiay Manila. Kasta kadi? Kaanoka nga agawid? Apay a salsaludsonem? Adtoy, o. 1,000. Imbag la a paggatangmo iti diaper ni baby. Ha? Saanen, Lester. Dakayo ti ad-adda nga agkasapulan ita. Pangngaasim, ta awatem koma daytoy. Saanen, kunak met. Kasapulanyo ti kuarta ita. Isu nga alaem lattan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan ni Megan gapu iti mapaspasamak kenkuana. Nagpasngay daytoy nga awan ni Lester iti dennana. Kalpasan ti maysa a tawen, inallukoy ni Sally ni Megan nga ag-abroad. Inkeddengna ngarud ti ag-resign tapno asikasuennan dagiti papelesna. Kabayatan ti panangasikasona kadagiti masapsapulna, dina ninamnama nga agsabatda ken ni Lester. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Namnama, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Wen gayam, sadino ti papanam? Adda met ti bag nga imetmo? Kua, adda napateg a pagnak idiay Manila. Kasta kadi? Kaanoka nga agawid? Apay a salsaludsodem? O, adtoy. 1,000. Imbag la a paggatangmo iti diaper ni baby. Ah? Saanen, Lester. Dakayo ti ad-adda nga agkasapulan ita. Pangngaasim, awatem koma daytoy. Saanen, kunak met. Kasapulanyo ti kuarta ita. Isu nga alaem lattan. Nakaluganam ni Megan, kunam, anakko? Wen, Mami. Naammoak nga agap-apply gayam nga ag-abroad. Ania? Wen, Mami. Isu gayam ti mapanna asikasuen idiay Manila. Kasta kadi. Di nasayaat tapno adda busbusento dagiti annakna. Ay, kailiwko met ti anakmi ken ni Megan. Dimo kunaen a mapanmo sarungkaran ida. Mami, uray ania ti mapaspasamak, putotko latta daydiay. Diak umannugot a mapanka ita. Sarungkaramto diay ubing no nakapanen ni Megan idiay abroad. Tapno saankayo nga agkita. Ania? Mami, adda kadi madmadlawyo ken ni Manang Valen? Ha? Ania daydiay, anakko? Ngamin, tunggal rummuar ni Manong Lester, adda ka-video call-na. No saan, adda kain-innawagna. Ania? Amangan no ti kabsatna daydiay wenno ti inana? Imposible, Mami. Diak agbiddut iti atapko nga adda sabali a lalaki ni Manang Valen. Saan a kasdiay ti pannakisarita no kabsat wenno nagannak ti kasarsarita. Ania? Makaalaak laeng iti husto nga ebidensia. Ipulongko ken ni Manong ti ar-aramidenna dayta a babai. Ay, unay metten ti kastoy. Ultimo pangananna, data pay ti aginnaw. Wen ngarud, Mami. Manipud idi rimmuarda idiay hospital a nagdiretsoda ditoy, agingga ita, diak pay pulos nakita ni Manang Valen a naginnaw iti pangananna. Ay, immunegak itay idiay siledda. Nakarugrugit. Dina man la madalusan. Ay, diak ammo no ania ti ibagak iti daydiay a babai. Ha! Kasano ngamin a makadalus, Mami? Ket basta makaturog diay anakna, ti latta cellphone-na ti kitkitaenna. Unay metten ti kasdiay nga ugali daydiay a babai. Uray ti siledda la koma ti madalusanna, ngem saan met. Impagarupko met la ketdi no nasayaat ti ugalina, ngem saan met gayam. Naimbag pay ni Manang Megan idi, ta makitatayo nga agdalus, aginnaw, ken aglaba nga uray masikog. Ngem ni Manang Valen, ultimo met. Nanang, siakon ti makaammo a mapan agpalengke. Dakayo lattan ti mabati ditoy balay. Kitaenyo lattan dagiti ubbing. Siguradoka kadi a kabaelam, anakko? Wen, Nanang, dikay kadi madanagan. Adu met dagiti kumboy idiay market. Ipatulodko lattan agingga idiay paradaan ti palengkek. O, sige, anakko, no kasta ti kunam. O, sige, Nanang. Innak ngaruden. Ibagayonto ken ni Tatang. Sabtennak laengen idiay kalsada inton madamdama. Wen, anakko. Ala, inka ngaruden. Agan-annadka. Oh, nakapelleskayo met, Mami. Sadino ti papananyo? Innak makitienda, anakko. Kasta? Umayak met, Mami. Ay, saanen, siakon ti makaammo. Ditoyka lattan balay. Amangan no ania la ti kalkalkalen ni Valen no isu laeng ti mabati ditoy. Sabagay met ketdi a. Sige, innakon, anakko. Ay, nagdagsen dagitoy imetko. Awan metten ti makitak a kumboy. Itugawko pay laeng ditoy igid. Bareng adda makakita kaniak a kumboy. Ha? Megan? Ha? Dakayo met gayam, Mami Badet? Adu met dagiti pinalengkem a. Wen, Mami. Adda ngamin bassit a salo-salo idiay balay inton bigat. Oh, apay a kasla 1 kilo laeng a karne dayta imetyo? Wen, 1 kilo laeng. Agurayka. Ania diay ibagbagam a pasken a maangay idiay balayyo? Ay, kua, Mami. Aglutoak laeng met iti bassit a pagsasanguanmi. Flightko ngaminen inton Sabado. Ania? No awan la ketdi ti aramidenyo, umaykayo a. Welcomekayo latta idiay balaymi. Ken tapno makitayo met laeng ti apokoyo. Nasayaat ta simmangpetkayon, Mami. Oh, apay, anakko? Apay a kasta ti langam? Ti awanan bain a babai? Nagsinnungbatkami a. Makaunget ketdin nga awan ti naluto a makan idiay kusina. Ammom Ammona met nga madama nga aglablabaak idiay likod. Ti kayatna gayam, ilutuantayo iti kanenna. Ania? Ken maysa, isu nga agung-unget, gapu ta awan kano ti maluto a naimas a sidaen. Ti awanan bain a babai, adda aya it-itedna a pakitienda tapno agpili-pili iti makan? Hoy, Valen! Rummuarka man dita! Rummuarka ta agsaritata! Darasem! Ti awanan bain a babai, no kasta met laeng ti ugalina, nasaysayaat no pumanawkayon ditoy balay. Mangsapulkayo laengen iti abanganyo a boarding house. Mami, ania kadin dayta nga ibagbagayo? Kasano a diak makapungtot? Nalabes ti ugali ni Valen. Sungbatannak pay ketdin. Awan a pulos respetona. Bastos a babai! Ammoyo, Mami, dikay maaw-awatan. Idi, ni Megan, kagurgurayo la unay. Gapu ta ni Valen ket ngarud ti kayatyo a para kaniak. Ha? Sa ita, kasta manen ti tratoyo ken ni Valen? Ay, tapno ammom, impagarupmi ngamin iti adim a nasaysayaat ti ugali daydiay a Valen ngem ni Megan. Ngem saan met gayam. Nagbiddutkami met gayam. Ania? No mabalin la koma nga isubli ti napalabas, inaramidkon, anakko. Ania? Kasta ti imbaga ni Megan kadakayo, Mami? Wen, flight-na gayamen inton Sabado. Kasta kadi? No kayatmo a mapan kitaen, di mapanka latta. Ania? Di met saanyo a kayat a mapanak idiay? Gapu ta saanyo a kayat nga agkitakami ken ni Megan? Saan kadi? Kua, idi daydiay, anakko. Ammom, kellaat a nagbaliw ti amin idi nakasaritak ni Megan idiay tiendaan. Ania? Idiay a napaneknekak ti kinasingpet ni Megan. Mami. Ngamin, no sabali laeng a babai, amangan no dinak pay kinasarita. Inikkannak pay ngarud iti 1,000 a pisos. Imbag la kano nga inayonko a pakitienda, gapu ta nakitana diay imetko a 1 kilo laeng a karne. Ania? Naimbag pay ni Megan. Uray kasdiay kadakes ti impakpakitami idi kenkuana, ammona ti tumulong. Ngem ni Valen, awan a pulos ti maitultulongna. Nay, sika met gayam, Lester Barok. Wen, Tata, siak ngarud. Nasayaat man ta immayka. Wen gayam. Adda ni baby idiay siledda. Nakaturog. Kasta kadi, Tata? Wen, tangay pannangan metten. Ay ket mangankan a, Lester Barok. Agyamanak unay, Tata. Ay wen gayam, ni Megan, ayanna? Ha? Mabiit laeng. Innak ayaban. Agyamanak unay, Tata. Ania ti kayat a sawen ti kaaddam ditoy, Lester? Nadamagko laeng ken ni Mami a flight-mo gayamen inton Sabado. Wen. Immayak tapno kayatko laeng nga ibaga kenka nga agan-annadka koma idiay papanam. Ha? Megan, aklonek, saanak a nagbalin a responsable nga ama iti anakta. Saanak met laeng a nagbalin a responsable a partner idi kenka. Ngem ita, nakaamirisakon. Ania? Ngem agyamanak iti dayta, Lester. Aniaman dagiti napalabas, lipatentayon. Naragsakak iti adda a biagko ita. Umdas dagiti annakko a pigsak. Megan. Isu a sika, ipamaysam koman ti atensionmo iti pamiliam. Oh, apay a kasta ti langam a nagawid, anakko? Kua, Mami, diak ngamin nakapakada iti husto ken ni Megan. Adu ngamin ti bisitana. Kasta kadi. Ket kumusta metten diay apokok? Nasayaat latta met, Mami. Uray ngarud ti putotko, diak nakapakada iti husto. Saan a bale, ta adda latta met idiay. Mabalinmo latta a mapan sarungkaran no kayatmo. Isuna laeng, ta saanmon a makita pay ni Megan. Ala, Mami, huston. Amangan no mangngeg ni Valen ti saritaantayo. Ay, awan bibiangko nga uray mangngegna. Isunto met laeng a nagalas ti ugalina. Oh, apay a kasta ti langam? Adda kadi parikutmo, Lester? Ay, Mami, pampanunotek ngamin ni Megan. Manipud ita, saanko a makita iti dua a tawen. Ha? No mabalin la koma nga isubli ti napalabas, inaramidkon. No ammok la koma a pagbabawiak gayam ti panangtalikudko kadakuada, diak la koman inaramid. Ay na, anakko, agan-annadka koma idiay a. Dimo baybay-an ti bagim. Wen, Nanang, awan ti rumbeng a pagdanaganyo kaniak. Ket ti kanayonko nga ibaga kenka, anakko, dimo liwayan ti agkararag iti Apo. Wen, Tatang. Ala, inka ngaruden, anakko. Agur-urayen ti pagluganam. Ania ti masakbayan nga agur-uray ken ni Megan idiay Hong Kong? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti kanayonko nga ibagbaga kenka, anakko, dimo liwayan ti agkararag iti Apo. Wen, Tatang. Ala, inka ngaruden. Agur-urayen ti pagluganam. Ala, innak ngaruden, Tatang, Nanang. Kanayonkayo koma nga agan-annad ditoy, ha? Diyo baybay-an dagiti ubbing. Ay na, mailiwak unay kenka, friend. Kastaak met kenka, friend. Mailiwak unay kenka. Mano met a tawen a saanta a nagkita iti personal. Kamaudiananna, addatan a dua ditoy Hong Kong. Wen ngarud, kasla kaano laeng idi addata idiay Pilipinas nga agtrabtrabaho. Ita, addata ditoyen. Ala, umaykan, addan diay paglugananta. Agur-urayen kadata. Wen gayam, isu ni Andrew, driver ti pamilia da Ma'am Agnes. Naimbag nga orasmo, Sir Andrew. Kasta met kenka, Ma'am Megan. Ay na, Megan kunayo lattan kaniak, sir. Didak awagan iti ma'am. O, sige. Megan, no isu ti kunam. Ala, aglugankayo ngaruden, ta mapantayon. Agyamankami, Andrew. Ammom, Sally, kinapudnona, aggustoak iti gayyemmo. Ha? Isuna laeng ta mabainak a mangipudno kenkuana. Ay na, no adda panggepmo nga agdaton iti gayyemko, pangngaasim, ta ti napudno koma a panagayat ti ipaay ken ipariknam kenkuana. Wen, Sally, ammom metten kaniak. Diak kayat ti makasakit iti rikna. Nangruna kadagiti babbai. Ay, agyamanak ngarud no kasta. Ibagbagak laeng daytoy, gapu ta diak kayaten a masakitan pay ti gayyemko. Ngamin, duan a daras a nasaktan ni Megan gapu ken ayat. Ha? Adda met ket ti panagtalekko kenka. Di agpudnoka kenkuana tapno maammuam no ania ti sungbatna kenka. Narigat met no siak a gayyemna ti mangibaga kenka. Ania? Kas Kasta ti imbaga kenka ni Sir Andrew, friend? Wen, namindua a daras nga imbagana kaniak. Ket apay a dina idiretso kaniak? Kasdiay met ti lallaki, aginbabainda laeng no damo. Ngem rummuarto met laeng ti ugalida kalpasan ti amin. Friend, dimo pagpapadaen dagiti lallaki. Saan nga amin a lallaki ket kas iti ugali da James. Ni James, sipud pay, babaero daydiayen. Ni met Lester, kasla awan panunotna. No ania ti imbaga ti inana, tungpalenna lattan. Ha? Talaga a nakatumpongka laeng ti lalaki nga awan panunotna. Dimo ipada ni Andrew kadakuada. Dua a tawenen a nakaduak iti trabaho. Ket awan ti nakitak wenno napaliiwko a saan a nasayaat nga ugalina. Sally. Ket sigun met laeng kadagiti amotayo, nasingpet ni Andrew. Ken awan dakesna no bilang laeng. Gapu ta awan met asawam, ken baro pay met ni Andrew. Agayatak kenka, Megan. Sipud damo ta ti nagkita, nakariknaakon iti ayat para kenka. Ha? Saanka nga ap-apuraen, Megan. Ken maysa, no ania man ti pangngeddengmo, aklonek latta. No bilang ta ibagam nga awan ti mariknam kaniak nga ayat, saan latta nga agbaliw ti panangrespetok kenka. Sir Andrew, pasensiakan a. Ngem saanak pay ngamin a nakasagana para iti dayta a banag. Immayak ditoy Hong Kong tapno agtrabaho para kadagiti annakko. Saan nga agbirok iti ayat. Maawatanka. Irespetok dayta a pangngeddengmo. Ket sapay la koma ta dinak liklikan gapu iti impudnok. Saan a mapasamak dayta. Saan met a basol ti inaramidmo kaniak tapno liklikanka. Agyamanak ngarud, Megan. Kinapudnona, adda met panagayatko ken ni Andrew, friend. Isuna laeng ta kasla diak kayaten ti makiayan-ayat. Ha? Ngamin, amangan no aramidenna laeng ti kas iti inaramid dagiti awanan bain nga amma dagiti annakko. I assure you, friend, saanka nga agbabawi kenkuana. Kas iti nakunak idin, dimo ipada ni Andrew kadagiti nagbalin nga amma dagiti dua nga annakmo, gapu ta naiduma ti kinataona kadakuada. Sapay la koma ngarud ta kasta. Ay na, panagkunak, friend. Ni Andrew ti naikari a para kenka. Dika koma mapukawan iti namnama iti gayyemko, Andrew. Saan, Sally. Iti kaano man, diak mapukawan iti namnama. Nasayaat no kasta. Ngamin, ammok, adda met panaggustona kenka. Isuna laeng ta adda panagduaduana. Gapu ta dinadael dagiti napalabas a nakarelasionna ti panagtalekna kadagiti lallaki. Maawatak ti gayyemmo, Sally. Diak met apuraen a sungbatannak. Makaurayak, uray inton kaano pay. Megan, aginggaka dita, ket awan pay ti sungbatmo iti ayat nga idatdatonko? Sir Andrew. Ay-ayatenka unay. Manipud nagtrabahoak ditoy Hong Kong, diak pulos nakiayan-ayat. Ngem masdaawak iti bagik, gapu ta idi nakitaka, nakariknaak iti ayat. Kinapudnona, ay-ayatenka met. Diak ilibak dayta. Ngem saan latta a maikkat iti kaunggak ti agdanag. Ngamin, mabutengakon a mapasamak manen ti kas iti napalabasko. No aniaman ti napalabasmo, ikarik, saanto a mapasamak iti dennak. Diak kayat ti agkari tapno laeng aklonem ti ayatko. Ngem kayatko nga ipaneknek babaen iti aramid, saan laeng nga iti sao. Ha? Ket agyamanak, ta kamaudiananna, inaklonnak met laengen. Awan aniamanna. Ket sapay la koma ta sabalika kadagiti naglabasak a lallaki. Hello, Megan, anakko. Hello, Nanang. Kumustakayon dita? Kumusta dagiti annakko? Ay na, nasayaatkami latta ditoy, anakko. Nasalun-atkami. Ken padpadaananmi ti awagmo. Nangruna dagitoy ubbing. Kasta kadi, Nanang? Wen, anakko. Mailiwda metten kenka nga inada. Kasaritak man ngarud ida, Nanang. Sige, mabiit laeng, anakko. Ayabak dagiti appoko. Megan, day off tayo met ita. Mabalin kadi nga awisenka nga agpasiar? Ha? Saan a bale, siak ti makaammo. O sige, Sir Andrew. Andrew, kunak koma. O sige, agpasiarkayo a dua ita. Saanak pay laeng a makikuyog kadakayo. Iti kasta, ma-enjoyyo met ti agpasiar a dakayo laeng. Sika ketdi met, friend. Umayka latta, ah. Ay na, friend. Duma latta diay addaak a kaduayo kumpara no dakayo laeng. Ay na, nagmayat metten ti agpasiar iti daytoy a parke. Maliwliwa ti rikna. Wen, a. Nangruna no kaduam ti tao nga ay-ayatem. Sika ketdi met. Addaytaka man a kunakon. Pudno met ti ibagbagak, ay. Megan, agingga kadi ita, saanka pay la nga sigurado kaniak? Ha? Kas iti kanayonko nga ibaga kenka, awan ti planok a mangloko kenka. Sapay la koma ta kasta, Andrew. Iti namindo a daras a pannakapasakitko ken ayat, saan a nalaka para kaniak ti agtalek manen iti asinoman a lalaki. Ngamin, ti ayat, kasla sugal para kaniak. Diak ammo no iti udina, ket siak ti mangabak, wenno siak met ti maabak. Megan, dinak ikumpara kadagiti napalabasmo. Ammok a saan a nasayaat dagiti napasamak iti ayatmo. Ngem kayatko nga ipasigurado kenka nga adda latta namnama a makasarakka iti pudpudno nga agayat kenka. Ket siak dayta. Diak kayat ti agkari. Kas iti nakunakon, kayatko a makita ken mariknam babaen iti aramid. Ania ti kayat a sawen daytoy, Andrew? Will you marry me? Yes. Agyamanak unay, Megan. Agyamanak unay iti panangaklonmo iti sagutko kenka. Awan aniamanna, Andrew. Ket agyamanak met iti napudno a panagayatmo kaniak. Awan aniamanna. Dua laengen a bulan ti urayen. Malpasen ti kontratam ditoy Hong Kong, agawidta metten idiay Pilipinas para iti panagkallaysata. Ay na, kamaudiananna. Nakaawidkayon, anakko. Barok. Ay, wen, nana. Wen, nanang. Dagiti ubbing? Wen nga agpayso. Apay nga awanda? Ay na, inton malem pay laeng ti kaaddada, ta addada pay laeng idiay pagadalanda. Kasta gayam. Kailiwko metten dagiti annakko, nanang. Kastada met kenka, anakko. Kanayonda a damagen no kaanokayo nga agawid. Kasta kadi, nanang. Saan a bale, saankamin nga agsubli pay. Mangrugikami laengen iti uray bassit a negosio kalpasan ti kallaysami. Ah, kayatyo a sawen, agkallaysakayon? Wen, nana. Dayta ti planomi ita. Ay na, agyamanak iti Dios. Daytoyen ti nabayag nga ikarkararagko para kenka, anakko. ti makasarakka iti napudno nga ayat. Wen, Nanang, impagarupko nga awanen ti mangaklon ken mangayat kaniak. Ngem adda latta gayam ti namnama. Pudno dayta, anakko. No maminsan, adda dagiti pasamak iti biag a mangipaay iti liday. Ngem adda latta napintas a pasamak iti udina. No la ketdi saan a mapukaw ti namnamam. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Namnama. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Emily Calica, Mary Jane Castro, Donabel Aran, Michael Lugitan, ken toy pagayamyo, Jonar Rebutazo. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Ti Masakbayan. Agyamankami iti inkay panangtarabay.